Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни сӑвӑҫ, юрӑҫ, композитор, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Светлана Асамат. Сывлӑх сунатӑп, Светлана Васильевна. Сывлӑх сунатӑп. Чи малтанах сире поэзи уявӗпе саламлатӑп. Ҫак уява мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илетӗр? Эп сирӗн салама йышӑнатӑп. Салама, паллах, тулли кӑмӑлпа кӗтсе илетӗп. Тулли кӑмӑлпа пур енӗпе илсессӗн те сӑвӑпа, юрӑпа. Поэзи мӗн-ха вӑл сирӗншӗн? Ну, поэзи вӑл пӗтӗм пурнӑҫ ӗнтӗ пирӗн. Поэзи вӑл сӑвӑ, поэзи вӑл юрӑ, поэзи вӑл сӑмах. Вот чӑваш халӑхне илес пулсассӑн, хуть темле халӑха илес пулсассӑн та, кашни халӑхӑн хӑйӗн юрри-кӗвви. Кашни ӗҫӗн, кашни ӗҫ пулӑмӑн хӑйӗн юрри. Улӑх юрри, улах юрри, кӗшерни юрри, ҫӑварни юрри, туй юрри, хӗр юрри. Мӗн чухлӗ чӑваш халӑхӗн юрӑ. Ҫапла вӗт-ха, юррине хываканӗ кам? Халӑх. Ҫавӑнпа та эпир халӑх юррисене юрласа ӳснӗ ҫынсем, сӑвӑ ҫыракансем ҫав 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 юхӑма кӗрсе каятпӑр та вара халӑх сӑмахлӑхӗнче пурӑнса ирттеретпӗр хамӑр пурнӑҫа. Ҫавӑнпа ҫыратпӑр сӑвӑсем, юрӑсем. Сирӗн сӑвӑсем еплерех ҫырӑнаҫҫӗ? Хӑшӗ-пӗрисене шӑплӑх кирлӗ теҫҫӗ. Сире вара мӗнлерех? Ну, сӑвӑ вӑл ыйтмасть ӑна. Ӑна шӑплӑх та кирлӗ мар, ӑна темле шакӑртатни те кирлӗ мар, ӑна ятарласа хатӗрленсе ларни те кирлӗ мар. Вӑл шухӑш хӑҫан хӑй килес тет, ҫавӑн чухне килет. Тепӗр чухне ман сӑвӑсем автобусра та ҫырӑнаҫҫӗ. Вот паян илес пулсассӑн эпӗ ҫак пӗтӗм тӗнчепе ирттерекен поэзи уявне икӗ юрӑпа, ултӑ сӑвӑпа кӗтсе илтӗм. Мӗншӗн эпӗ паян икӗ сехет кӑна ҫывӑрнӑ. Пилӗкре кӑна ҫывӑрӑм выртнӑ, ҫиччӗре мана атте тӑратрӗ те калать, Светлана, эпӗ сана паян тет, пӗтӗм тӗнчери поэзи уявӗпе саламлатӑп тет. Атте, эп паян пысӑк ӗҫ турӑм терӗм. Ман паян юрӑ та сӑвӑ тет, ҫырӑнчӗ терӗм. Ун пек юрамасть, каҫхине ҫывӑрмалла тет. Ну, апла пулин те, вот килнӗ ман пата вӗсем ҫав шухӑшсем. Мана карталаса илнӗ вӗсем. Эп вӗсемпе усӑ курнӑ, вӗсем манпа усӑ курнӑ. Эпир пӗрле телейлӗ пулнӑ. Пан чӗрепе. Ултӑ сӑвӑ ҫырнӑ терӗр, пӗринпе паллашма пулать-ши? Вот ку юрӑ пулать ӗнтӗ. Ак юрӑсен нотисене те каҫхине шӑппӑн-шӑппӑн-шӑппӑн баянпа каласа ларса кӗввисене ҫырса хутӑм. Мӗншӗн тесен сӑввипе кӗвви пӗр пек килеҫҫӗ. Вӑхӑтра ҫырса хумасассӑн кӗввине кайран ҫав кӗвве манать. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна тӳрех ҫырса хума тӑрӑшатӑп. Ак ҫакӑн пек. Чун-чӗре усси ятлӑ. Икӗ тӑван пур, чунӑмпа чӗре. Икӗ тусӑм пур, ӗмӗрех пӗрле. Тимлӗ чӗрепе ӑшӑм сӑмахлать, имлӗ чунӑмпа туйӑм юмахлать. Чунӑма яри уҫса ярам-и, кӑмӑла яри ярӑнтарам-и. Чӗрӗ чӗрепе, чӗрӗ чунӑмпа туслӑ пурӑнма пулӑшать шӑпа. Иртӗ иртесси, ҫитӗ пуласси, чун-чӗре усси, лайӑх пурӑнасси. Икӗ тӑван пур, чунӑмпа чӗре, икӗ тусӑм пур, ӗмӗрех пӗрле. Ман хамӑн чунпа чӗрене нихҫан та хурлантарас килмест. Мӗншӗн тесен вӗсем ман чи ҫывӑх тусӑмсем, мана вӗсем мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе пулӑшса пурӑнакансем. Ҫапла ӗнтӗ. Ҫӗнӗ сӑвӑ ҫырма ҫӗнӗ шухӑш, ҫӗнӗ туйӑм, ҫӗнӗ сӑнар кирлӗ теҫҫӗ. Эсир хӑвӑр сӑвӑсене кама ытларах халаллатӑр? Мӗн пирки вӗсем? Ну, паллах, тем ҫинчен те. Мӗн куратпӑр, ҫавна ҫыратпӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен поэт вӑл нихҫан та юрату ҫинчен кӑна ҫырса лармасть. Вӑл халӑхпа та интересленет, халӑх пурнӑҫӗ те уншӑн хаклӑ вӗт-ха ҫав тери. Мӗншӗн халӑх хушшинче пурӑнатӑн. Ачасем валли ҫыратпӑр, ҫамрӑксем валли ҫыратпӑр, аслисем валли ҫыратпӑр. Килнӗ шухӑшсене пӗтӗмпех сӑвӑласа, шӑрҫаласа хуратпӑр та вара вӑт ҫавӑн пек тухса халӑх умне вуласа паратпӑр. Халӑхӗ йышӑнсан та пултарать, йышӑнмасан та пултарать. Вӑл, паллах, пултарулӑх шайӗнчен нумай килет. Юлашки вӑхӑтра сире вулакансем ытларах калавсем, юптарусем ҫыракансем пек те пӗлеҫҫӗ, ҫыракан пек ӗнтӗ. Ҫакна тума сире мӗн хистерӗ ҫак утӑма тума? Ну, поэзире каласа пӗтерейменнине прозӑра каласа пӗтерес килет пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн поэзи вӑл ҫав тери кӑткӑс япала. Унта урӑхларах япала вӑл. Прозӑра вара унта сарса калама пулать, нумайрах калама пулать. А вот поэзире ҫав нумай каламаллине кӗске кӑна калама пӗлмелле. Чӑнахах та ӗнтӗ ман халь вырӑсла та ҫырӑнчӗҫ калавсем, чӑвашла та калавсем ҫырӑнчӗҫ, вӗсем пичетленчӗҫ, вӗсене пирӗн ҫыравҫӑсем чиперех йышӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн, ну, лайӑх ҫырас килет. Ҫырас так ҫырас, ҫырас мар так ҫырас та мар. Кама кирлӗ хитре мар япала. Хальхи вӑхӑтра кӗнеке кӑларма ҫӑмӑл мар. Мӗнле мехел ҫитеретӗр? Кам пулӑшать сире? Кӗнекине ҫырма ҫӑмӑлрах пуль кӗнекине кӑлариччен. Чӑннипех те ӗнтӗ пӗрмаях пуҫа тайса утас пать ырӑ ҫынсем патне, укҫаллӑ ҫынсем патне. Ҫавӑнпа та вӗсене те пирӗн сӑвӑҫсене кӗнекесем кӑларма пулӑшакан ҫынсене, ырӑ ҫынсене тепӗр хут калатӑп, ман чӗререн тав тӑвас килет. Мӗншӗн кӗнекене кӑлараймасассӑн эс хӑв пултарулӑхне кӑтартаймастӑн. Сана ырӑ ҫын пулӑшаймасассӑн ҫав кӗнеке тухмасть те, сан шутланӑ ӗҫ пулмасть. Вара чун ҫав тери хурланать. Ман хатӗрлесе хунӑ кӗнекесем тӑватта выртаҫҫӗ. Вот ӗнтӗ ӗмӗтленетӗп, ӗмӗтленни ҫитсе пытӑрччӗ тетӗп. Турра кӗлтӑватӑп. Эсир чӑвашла та, вырӑсла та ҫыратӑр. Ҫӑмӑл-и ҫавӑн пек? Тен, чӑвашла ҫӑмӑлтарах сире хӑвӑра мӗнлерех? Вырӑсла, тен, чӑвашла? Эпӗ пӗлетне, икӗ чӗлхепе те пӗр пекех ҫыратӑп. Икӗ чӗлхене те пӗр пекех юрататӑп. Мӗншӗн тесен вырӑс чӗлхи вӑл маншӑн иккӗмӗш юратнӑ чӗлхе. Тӑван чӗлхене те, вырӑс чӗлхине те кӳрентерместӗп. Эсир 100 ытла эстрада юррисен авторӗ. Камсем шӑрантараҫҫӗ вӗсене? Юрӑсене эпӗ ҫырнӑ ӗнтӗ хам сӑвӑсемпе те ытларах ҫырнӑ паллах. Унсӑр пуҫне Николай Шупуҫҫынни, Петӗр Хусанкай, Ҫеҫпӗл Мишши, Василий Энтип, татах та Геннадий Айхи, Любовь Мартьянова, Юрий Сементер сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсем пур. Вӗсене, паллах, пирӗн республикӑри паллӑ чӑваш халӑх юрӑҫисем те, ҫамрӑксем те юрлаҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне чӑваш тулашӗнче пурӑнакан пултарулӑх ушкӑнӗсем те шӑрантараҫҫӗ. Эсир литература музейне те ертсе пыратӑр. Мӗнле уявсем йӗркелетӗр кӑҫал? Пӗлетӗр-и, кӑҫал тӗлӗнмелле хитре ҫулталӑк пуҫланчӗ. Вот ҫакӑ 3 уйӑх хушшинче эпир ӗнтӗ пирӗн чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм сӑвӑҫӗ Ваҫҫа Аниҫҫи ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине, унсӑр пуҫне чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм драматургӗ Ираида Петрова Нарс 100 ҫул ҫитнине, чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм романисчӗ тесе калас килет, Мария Ухсай ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитнине, унсӑр пуҫне чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине уявларӑмӑр. Паллах, пирӗн пата литература музейне пырса ҫӳрекенсене ман паян чӗререн тав тӑвас килет, вӗсене те паянхи уявпа саламлас килет. Мӗншӗн тесен эсир пырса ҫӳрени пирӗн пата вӑл пирӗн уявсене илем кӳрет, ҫирӗплетет пирӗн кӑмӑла. Ҫамрӑк сӑвӑҫсене мӗн сӗннӗ пулӑттӑр? Ҫамрӑксене ҫапла калас килет. Ҫуралатпӑр тӗнчене. Атте-анне килӗнче, ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре атте-анне пилӗпе. Атте-анне сӑмахӗнчен тухас марччӗ, атте-анне ырӑ ятне ярас марччӗ. Атте-анне чӗлхи, атте-анне сӑмахӗ пулинччӗ чи пехетлӗ, чи тутлӑ чун апачӗ. Тата ӗнтӗ пӗлес килет, сирӗн малашнехи тӗллевсем мӗнлерех? Пултарулӑх Тӗллевсем тӗллев шайӗнче, ӗмӗт шайӗнче пурӑнччӑрах ман ӑшра. Ман вӗсене сапалас килмест уҫлӑха. Каран пуҫтарма йывӑр. Ну, сӑвӑсене ӗнтӗ малашне те ҫавӑн пекех ӗнтӗ чун ыйтнипе ҫырса пыратӑр. Тата кӗнекесем кӑларма шутлатӑр ӗнтӗ. Паллах, паллах ҫапла пултӑрччӗ. Тата ак ҫавӑн пек йӗркесене вуласа парас килет. Пурне те ӗнтӗ пӗтӗм чӑваш халӑхне ҫак уявпа саламласа ҫапла калас килет. Сӑвӑ йӗркисем вӗсем, юрӑ йӗркисем. Чунра пултӑр савӑнӑҫ, унпа пӗрле канӑҫ, ӳтре пултӑр сывлӑх, унпа пӗрле ырлӑх. Ҫапла пултӑр-и тӑван, ҫапла пултӑрччӗ ялан. Тавах, Светлана Васильевна, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Тавах сире, Олеся, хӑвӑра кӑларӑма мана хутшӑнтарнӑшӑн. Мӗншӗн тесен эпӗ мӗн каламаллине каларӑм, чӑваш халӑхне поэзи уявӗпе пӗтӗм поэтсен ячӗпе саламларӑм. Тавах. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.